Hepinize selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik abi. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkçı Hasan'ın tezgahındayız dostlar. Big Bass Floats'tayız arkadaşlar. Floats mıdır, MyBoat mıdır neyse anasını satayım. Acayip bir oyun ismi yapmışlar. Daha kolay bir şey yapabilirlerdi. Şöyle 25.000 TL kasayla girişimizi yaptık. Bugün turbo ile başlayacağım arkadaşlar. 70 TL'den dalışı gerçekleştiriyoruz. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun. Haydi bakalım Balıkçı Hasan emmi. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. 3x'ler, 10x'ler havada uçuşsun diyelim. Bakalım şansımız balıkçıda yaver gidecek mi abi? Dede, bu aralar dede harbiden kayışı koparmış abi. Bizi bayağı zorlamaya başladı. Biraz bir dedeye ara verelim. Ama hala ondan bir alacağımız var. Onu bir gün alacağız abi. Şansımızı balıkçıda deneyelim bakalım. Ya bu aralar bütün oyunlar aynı. Hepsi zorluyor. Balıkçılar da aynı. Bonanza da aynı. Dede de aynı abi. Bakalım. Şuradan umarım kılçıksız ayrılabiliriz. Güzel bir dalış yapsak şöyle. Güzel bir hoş geldin alsak. Dur lan. Çift çift gidiyorduk pardon. 150. Ben genelde turbo ile oynamıyordum ama bugün bir turbo denedik bakalım. Turbo da 5 dakikada kasanın içinden geçiyor abi. Bak daha ne kadar oldu? 5000 gitti. Burası çok olur abi. Gaza gelmeye gerek yok. Burası çok olur. 80'le devam. Lan geldiğimizde geleceğimize pişman etme bak. ...90... Hadi girelim artık. Gel bakalım. Yapman gerekeni biliyorsun bak. İlk girişimiz sağlam bir şeyler yapman lazım ki rahat rahat oyunumuza bakalım. Puştuk yapma sakın. 1'de 2'de kalma. Seriye bağlaman lazım. Boş atıyorsun. Ulan verdiği bana bak ya. Bari 2'ye git. Git oğlum 2'ye, puştuk yapma. Güzel. 2'ye girdik abi, güzel. Hadi aslanım. Kaç spin var? 13. Lan 3'e gider miyiz buradan? Aynı hızı kesmese gideriz. Tabi şimdi 2'ye girdik. Muhtemelen bir puştuk yapabilir. Umarım yapmaz. Çok güzel. Çok güzel. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Oğlum hızını kesme. Hızını kesme sakın. Devam etmen lazım. Ahtapot geldi. 5x'e denk gelir mi? 8 de var. 8'e geldi ama küçük geldi lan. Ulan hepsi küçük be. Hepsi küçük, görüyor musun? Gider miyiz 3'e? 12x'imiz var. Bir ahtapot daha gelse var ya. Yap oğlum be. Lan boş sallıyorsun. Puşt. Gir bari 3'e gir. Vicdansızlık yapma bak. Yüzlük kuyruğuna geldik. İlk girişte patlatabiliriz. Hadi. 11x var. Aslanım benim. Küçük attı yine ya.
Yine küçük geldi anasını satayım. 12x. En fazla 12x var. Hadi koçum. Of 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 of. Şurayı versene 14. Ahtapot gel oğlum. Gel oğlum ahtapot. 14x'imiz var. 12'miz var. Ne ararsan var. Lan balıkların hepsi küçüldü ya. Şuraya bak ya. Balıkların hepsi küçüldü anasını satayım. Olsun güzel. Güzel fişek hem de fişek. Fişek hızını kesmezse tek kalemde vurur kaçarız abi. ...14, 15... ...15'e geldi. Bir ahtapot daha. Çek lan fişi. Büyük balık oğlum. Çok güzelsin be. Süpersin oğlum benim. Süpersin. Koçum benim be. Tek harekette içinden geçti. Tek harekette içinden geçti abi. Tek harekette. Aslanım benim. Devam. 20.500. Ulan bir uzatma daha alırsak hoplatırız. 13x var. 16. Fotoğraf at. 18, 19. Uf uf uf. Lan bir fotoğraf atsa. Hadi be koçum. Ulan son 2. Yap işte be. Geldi ama. Süper geldi hem de. Süper geldi. 8640. Çok güzelsin. Of lan son spinde gelir mi bir tane daha be? Son spinde bir tane daha gelse var ya. Kucağa alırız abi bunları. Bir tane daha atsa. İçinden geçeceğiz. Hadi bakalım. 44.000. Son spin mi? Gelmedi lan. Olsun. Olsun. İlk oyunda 62.000 abi. Dur. Dur. Gaza gelme. Gaza gelme. Deneyelim mi lan şansımızı? Bilemedim ya. Abi 25'te oturduk 62 ile kalkıyoruz. Şunu farm yapalım bir. Vallahi yemedi. Üstüne gidersek hepsini geri bırakırız. Hakikaten yemedi abi. Böyle kısa sürede vurgunları özlemişiz. Bir de yanlışlıkla bir girersek içeri. Yapar mısın o güzelliği 300'den? 300'den o adamlığı yapar mısın? Gel lan aslanım benim be. Gel lan koçum. Bak kasayı riske atmadan 300'den girdik abi. Yüzlük yapalım abi bunları. Yüzlük yapalım şunları. Hadi aslanım. Süper oldu be. Bak kasayı riske atmadan farmlayarak 300'den girdik abi. Göndersene oğlum. Ne gelirse kar. Şunları gösteriyorsa kesin küçük atacak bu. Olur. Olur çiçek olur hem de. 1860. Yanlışlıkla bir uzatmaya gitsek efsane olur. Güzel. Tertemiz abi. 300'den girdik ama çok daha güzel yapabilirsin burayı. Bir sağlam ekran çek lan. Bir sağlam ekran çekme oğlum. 2'de kalmayalım. Ver bir tane daha. Ulan 90'dan girmişiz. Kasayı uçurmuşsun. 300'den giriyoruz, verdiğin paraya bak. Ne yaptık? 66.000. 66.460. Bir daha deneyeceğim. Ulan çok daha güzel olacaktı ha. Yürümedi puşt. Hadi. Lan be.
Yemedi. Ara ödeme de olabilir. Hadi lan ahtapot. Yok abi. Bozmuyoruz. Al bu da son. Bozmayalım abi, hiç gerek yok. Maceraya girmeye gerek yok. Eldeki avuçtakinden oluruz. Al sana 30 TL. Aha, ara ödeme geldi lan. Alttakiler geldi sandım, ne oldu? Ara ödeme geldi abi. Ne verdin lan? Çok güzelsin. Hadi lan koçum. Hadi lan aslanım. 1764. Devam. Devam, bırakacaktım bak. 65'te bırakacaktım. Yürü be aslanım. Oyuna devam etseydim belki böyle olmazdı ha. Patır patır alabilirdi. Resmen gel gel yapıyorlar, yemez. Lan bir daha yapar mısın? Hadi koçum, 250. Ara ödeme de olabilir bak. 300. Olmadı. Son. Bu sefer yemedi abi. Bu sefer yemedi. Son 24. Tadında bırakalım abi. 65.000. Tadında kalsın, kaçalım gidelim. Tadımız kaçmasın. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin emeğine sağlık. Şuradan da 4 arkadaşa bir güzellik yapalım arkadaşlar. Bir cep harçlığı. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Numaralarınızı yorumlar kısmına bırakmak olacak arkadaşlar. Selametle.